tous ces petits baigneurs là. L'année dernière ils étaient rikiki là. Toute une famille. Ah ouais, cette année ils ont grandi hein. Tiens, regardez-moi ça un peu. 1, 2, 3, 4. Et il y en a d'autres, j'en ai vu, il y en a un plus loin et puis il y en a un autre qui traîne. Bah, il y en a deux là. 1, 2, 3, 4, 5. Ouais. C'est le cours de natation là aujourd'hui. Un bel aspe là. Oh là là là. Putain, ça c'est un peu.